Ӕнӕрхъуыды сӕры ахаст арӕх рахизы рог митӕм. Хорз уаид ӕмӕ-иу сойы фыхӕй рогдӕр чи свӕййы, уыдонӕн сӕ цард уӕддӕр куы хъахъхъӕниккой. Мӕнӕ ацы дзӕуджыхъӕуккаг Шумахер, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ ӕдасдзинад цы у, уый никуы фехъуыста. Экстрим банкъарыны тыххӕй йӕхи машинӕйы фӕдыл фӕласын кодта. Уымӕй уӕлдай ма-иу ӕй алыхуызон позӕтӕ камерӕмӕ райсын дӕр нӕ ферох. Ацы ӕнӕсӕрфат сӕрбихъуырӕйттӕ бахаудысты социалон хызтӕм. Адӕм сбыцӕу сты. Иуӕй-иутӕм видео цымыдисаг фӕкаст, иннӕтӕ та йӕ ӕнӕууылд ӕмӕ тӕссагыл банымадтой. Ӕмӕ куыд нӕ? Раздӕр дӕр интернет йӕ тӕккӕ дзаг уыд ахӕм роликтӕй. Чи дзоныгъыл йӕхи баста хӕдтулгӕмӕ, чи бирӕуӕладзыгон хӕдзары сӕрӕй дзедзырой кодта, чи поезды хӕдразмӕ фӕндагыл гӕпп кодта. Хъыгагӕн, уыцы сӕртӕгтӕй бирӕтӕ се дылыдзинады тыххӕй сӕ адзал ссардтой. Афтӕмӕй йӕ цард ӕмӕ йе нӕниздзинадӕн аргъ чи кӕны, уыдоны номхыгъдыл бафтыд. Уынут ӕй роличы. Нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм, фӕзминаг кӕй нӕ уыдзӕн, ууыл.